Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсем, тӑлӑх ачасем, пӗрремӗшпе иккӗмӗш ушкӑн инваличӗсем тӳлевсӗр юридици пулӑшӑвӗ илме пултараҫҫӗ. Ҫӗршывра 27 категорири ҫынна кӗртнӗ ҫак ушкӑна. Чӑваш Енре ку хисепе 44-ччен ӳстернӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче аслисемпе пӗрлех колхоз уй-хирӗсенче ҫул ҫитмен ачасем те ӗҫленӗ. Вӗсем те тылра ҫӗнтерӗве туптанӑ. Хальхи вӑхӑтра ҫакна ҫирӗплетме ҫӑмӑл мар. Шӑпах ҫак ыйтупа килнӗ те Тамара Максимова юридици пулӑшӑвӗ паракан центра. Ҫакӑн пек центр пурри чӑнах та лайӑх ӗнтӗ. Манӑн аннене кирлӗ пулчӗ пулӑшу, адвокат пулӑшӑвӗ, анчах та унӑн укҫа-тенкӗ енчен япӑх пулнипе юрист пулӑшӑвӗ пулӑшма илме пултараймастчӗ. Ҫавна ӑнланса эпир Карама Лилия Геннадьевна патне пытӑмӑр. Вӑл пире укҫасӑрах пулӑшмашкӑн килӗшрӗ. Анчах та укҫасӑр пулсассӑн та вӑл хӑйӗн ӗҫӗсене шутсӑр чаплӑ турӗ. Юридици пулӑшӑвӗ паракан центра ҫынсем тӗрлӗ ыйтупа килеҫҫӗ. Ытларах чухне алиментсем шыраса илессипе тата ҫемьери йывӑр лару-тӑрӑва уҫӑмлатма палӑртаҫҫӗ хӳтӗлекенсем. Эпир ӑсене ӑнлантарса паратпӑр, итлетпӗр. Итленӗ хыҫҫӑн закон ячӗпе мӗнле канашсем ӑсене парас тесен шутлатпӑр. Кама кирлӗ пулсан ӑсем тепӗр хут та пирӗн пата килеҫҫӗ. Тепӗр хут килнӗ чухне эпир вара ӑсене уже документсем хатӗрлесе паратпӑр. Документсем кӑна мар, эпир суда та кайма пултаратпӑр ӑсене хӳтӗлеме. Ҫынсемшӗн ҫак пулӑшу тӳлевсӗр пулсан адвокатсемпе юристсене вӗсен ӗҫне бюджетран саплаштараҫҫӗ. Калӑпӑр, Чӑваш Республикинчи адвокатсен коллегийӗ ҫак тӗллевпе 255 000 тенкӗлӗх грант илнӗ. Пурӗ Шупашкарта кун пек 3 центр ӗҫлет. Вӗсем ытти районпа хулана та тухма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ольга Алексеева, Бахтияр Велиев.